Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapang ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro da daytoy ang makirangat, aging gaan adal na. Makariknamot iti iliw iti nangipatagkan kwa na, anin na Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang mairwam tumutlaang daytoy. Iti may sangal daw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken ken mulada. Isu ang nakapagdesisyon ni Luningning nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awanan ti makalapod kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad-adda apare ko ti ipaay na day ta nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan nakalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu apang nga asim kuma, di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman no kasta anak ko. Maawatan na kuma. Tadyak mat kayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Tama kapag panunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. No makita dan anauram ti bantay. Ken no makita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mulada. Wen nga rod ading ko. Ngam sigurado, agladingit to dagichay. Kurang pa'y dayta analakamda. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao, anaparigat da. Sa bagay matkiti, ngam insapasap mon tiguram ading ko. Husto lang dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang. Gapotadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat kan ti panunot mo. Sapay kuma, manang. Ngem panagkunak. Sala mapasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawan dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo pailaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan nuad dada pailaang dita nga agbasak-basak. Tatang, Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agan-anad kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Handa kayo ti rumbang nga aganad. Isu adi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinem dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga ammo? No adda pailaang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkuna kat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamay sa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsubli tayo kadi adago si Jay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama alumabanda.
Kabaulan niyo mo't gayam aparmod kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanran na laeng anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di Kabaalan mi nga agpayso ida anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ti persa ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panang randa kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak kayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wen, kaigme. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko. Isungagan anat ka iti iraraot nyo. Wen manan, agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag ti garaw mo ichay. Wen manan, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manan. Jak kayat nga dadakes ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Isungagan anad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikat tinakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Isu asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo anakasagana. wen garot kabsat. Di tay napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan ti inala dataraken tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas toy. Amangan no kayat da sa kupen ti San Nicolas. Nalabit akas ta, kabsat. Hanggang saan amabalin. Di tayo itulog. Isu nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. Ado ka talaga tinadangran dito eh. Saan asinsinan ti enkwentro idirabi eh. Wan nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Ngama, agamakag. Amang ano adadapay lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Na yan ti kastoy. Makapaladingit. Ngam, awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaingyo amakirangat. Jak impagarop nga agbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangat. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay matkit di kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabaalan tayo. Amin! Dagiti makainkwentro tayo. Wen nga agpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad-ad-dapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabaalan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman ak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasikanto ti sumublat kanyak iti pwestok. Nagmayat ti agpaangin dito'y pagtugtugawam ading ko. Wen manang. Isu adito iti pagtugtugawak.
no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? At ang aming pampanunutek, Anya mananday ta. ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo ditoy? Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagi tilintag? Diyak ka mo ating ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngam sapay ko ma. Taag na nayon anatalgad tayo ditoy. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengga manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukoyan day jay alakay amang ibingay kadagiti San Nicuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan kuana. Ngam kasanunod di na kayat. Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot, mang panunot tayo iti sa bali awagas. Juan, kaigme. Ore, agbati kayo pa'y laang titi kalapaw tatang. Siyak laangan ti mapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka ka de, anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga raw de. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat mo't laang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiro utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. At dapay ngamin dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi Uwan tatang, Nakasagana kayo ka din, Rafael. Juan, kaigme. Alang arod, intayo danunen day jay alakay ijay umana. Juan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kan kuana. Juan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano adda ibingay na. Datayo matlaang timairanod. Juan, kaigme. apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan na bahalay, kabsat? Agawid po matla adagos. Anya nga minaya ti mapan naaramidan ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmula na. Kuyug ko ma. Nga madimat nga mintiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan aman ano ti anak ko, kabsat? Saan na bale? Ta sumuro takto intun aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Mga no kumarumot day tarikrik naam. Ha, Saan abale? Siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan niluningneng. alaman nga raw kabsat. Kat agyaman akunay. Kaigme. Kaslag may samat ti tao di papanan tayo nga uma. Huwag nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Huwag. Mga no isuday tajay lakay. Wen kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito eh. Ala, abungutan niyo anaimbag da gitaro pa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Wen, kaigme. Agyaman na. Nalpas mo't laangan ti panagmulak. Agawid akon, tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino da gito eh?
Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak. Anya pay, ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.